Тӳрем ҫул ҫинче автомобильсемпе ӑмӑртасси 100 ҫул каялла Америкӑра пуҫланса кайнӑ. Раҫҫее тупӑшу 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫеҫ килнӗ. Унтанпа спортӑн ҫак енне килӗштерекенсен йышӗ ӳссех пырать. Шупашкарти драгрейсинга ытти регионсенчен килекенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тӳрем ҫул 402 метр тӑршшӗ. Тупӑшакансен чи кӗске вӑхӑтра финиша ҫитмелле. Ӑмӑртакансене машина хӑватне кура ушкӑнлаҫҫӗ. Пурӗ 4 класс. Кирек мӗнле автомобиль те хутшӑнма пултарать. Кубока ҫӗнсе илме темиҫе хутчен мала тухмалла. Машинӑсене ӑмӑртӑва хатӗрлеме йӳнӗ мар. Сӑмахран, ҫак техникӑна 2 ҫул юсанӑ. Заводран тухнӑ хыҫҫӑн вӑл тӗпрен улшӑннӑ. Хӑш-пӗр пайне лавккара ҫукран килте тунӑ. Кустӑрмана Америкӑран илсе килнӗ. Мотор 500 лаша вӑйӗнчен те ирттерет. Тӳрем ҫул ҫинче ӑмӑртни темиҫе тапхӑрпа иртет. Ку тупӑшӑн пӗрремӗш кунӗ ҫеҫ пулчӗ. Хутшӑнакансем хӗл лариччен машинӑсене хатӗрлесе трасса ҫине тепӗр хут тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.